Kesenian betutur atau madihin adalah salah satu seni yang ditampilkan UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan di minggu kedua dalam program Ramadan 1443 Hijriah di Gedung Balairung Sari Taman Budaya di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Kali ini seni yang ditampilkan sambil memukul terbang ini dibawakan oleh enam urang dengan lantunan syair madihin nang bernuansa religi. Kesenian bertutur atau madihin adalah salah satu seni yang ditampilkan UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan di minggu kedua dalam program Ramadan 1443 Hijriah di Gedung Balairung Sari Taman Budaya di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, malam Sabtu 15 April 2022. Kali ini seni yang ditampilkan sambil memukul terbang dibawakan oleh enam urang dengan lantunan syair madihin nang bernuansakan religi. Yang keempat, puasa bulan Ramadan. Yang kelima, naik haji kalau ada kemampuan. Pokoknya Islam ini kita gunakan. Sayyidina Jibril menambah pengetahuan supaya bakuat hati urang beriman. Maestro Madihin di Kalimantan Selatan, Sahrani, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, di program Ramadan ini, syair madihin nang ditampilkan bernuansakan religi karena suasananya khusyuk, tadaru, wan dalam rangka mengaplikasikan nilai-nilai spiritual di bulan Ramadan. Sehingga tampilannya dikemas dengan nasihat-nasihat nang disesuaikan dengan konsepnya adalah madah nang di dalamnya berisikan edukasi nang dimainkan secara bersaut-sautan, sehingga terjadi dialog antar pemain. Kemasan dari madihin religi ini, ujar Sahrani, adalah cerita-cerita Islami termasuk sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keutamaan bulan Ramadan, kemudian dikolaborasi dengan nilai fikih wan tasawuf. Tujuan puasa itu adalah menjadikan pribadi yang bertakwa. Arti takwa itu apa? Merasakan kehadiran Tuhan dalam kehidupan. Sehingga madihin bisa menjadi jembatan yang biasa kita dengarkan secara tausiah, secara ceramah, bisa kita kemas dengan kearifan lokal kita, dengan madihin. Sehingga orang bisa menyerap sambil santai, bisa mengambil pengetahuan dengan lantunan-lantunan syair-syair madihin. Sahrani menambahkan, dalam membawakan madihin haruslah memiliki tenaga nang mumpuni karena kada hanya bersair namun sambil memukul terbang hingga berjam-jam, sehingga harus memiliki literasi wan imajinasi nang kuat ditambah dengan pengalaman main. Selain itu, ujar Sahrani, dibarengi dengan olahraga untuk mengatur pernapasan, baik bersepeda ataupun jogging. Karena ada, apa namanya, jam terbang kita, pengalaman kita, dan juga daya literasi kita, daya baca kita, sehingga ketika terbang itu kita pukul secara spontanitas, daya imajinasi jalan, dan sehingga terkumpullah diksi-diksi kata yang bersambung-sambung, bertautan. Dan saya harapkan dengan anak-anak, saya bilang, serap saja dengan baik, dilatih. Ini akan muncul. Ya, kalau bahasa itu olah pikir lah. Nah, olah pikir juga, ya, madihin ini juga salah satu anugerah Tuhan kalau menurut kita. Apabila kita menjiwai bahwa yang kita sampaikan ini adalah nilai-nilai spiritual, saya yakin Tuhan itu akan membimbing dakwahnya lewat seni dan budaya. Kita lihat bagaimana pendahulu kita, para sunan yang ada di Jawa, para datu-datu kita menggunakan media-media tradisional sebagai penyampai pesan-pesan spiritual.